DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Miyerkules po ngunyan, petsa 15 sa bulan kan Disyembre 2021, sampulong aldaw bago magpasko. Ini po ang sendong Bareta alas 12, asin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Mardila Dainiba. Ako man po si Francia May Boras. And at sidelines kung sa tuwing darakulang mga bareta, sa lado lokal, Christmas bonus ka mga kwalipikadong empleados kang gobyerno probinsyal, kanalbay, aprobado na. OCD Bicol, naka-full alert status dahil sa bagyong Odette. Simbang gabi, formal na mapon dyan nabanggi sa mga simbang katolika. Pagbabakuna kan second dose sa syudad kan Legazpi, suspendido poon ngunya na aldaw. Sa bareta sa lado nasyonal, pagbabakuna padagos maski may patakot sa bagyong Odette. IATF ang nagkaigwanin pagtiripon kasuhapon na para sa masunod na alert level kan nasyon. Gobyerno dahil problema sa supply ng mga iringgilya. Mga opisyal ka National Task Force Against COVID-19 na personal na maobserbar ka National Vaccination Days ngunya na aldaw. Sa ibang nasyon, 59 katao gadan sa pagputok ng fuel tanker sa Haiti. Sa lado nin sports, sa Pinay import sa Serbia, binuhian na kan sa iyang ball club. Yan ang headlines. Yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Basado na sa sangkuniang panlalawigang kanalbay ang Collective Negotiation Agreement Incentive kung saan aprobado naman ang 25,000 pesos na Christmas bonus para sa gabos na permanent co-terminus asin casual employees kang gobyerno probinsyal sa paagi ng Supplemental Budget Number 4 2021. Sa ibong lalado, analbay ang primerong probinsya sa Kabikolan na nagpasar sa ikaduwang pagbasa kan LG si Sogi Ordinance mantang Sinda naglalaom na ng ibang probinsya nag-arog man sa Albay. Mientras tanto, pasado naman ang probinsya Ordinance 003-2021 may kinaraman sa Ordinance enacting the manual for the operation of the Bahay Pag-asa for girls under the PGA. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Naka-full alert status ngunyan ang Office of the Civil Defense Bicol dahil sa patakot kan bagyong Odette sa rehiyon. Sigun kay Gremil Nas, tagapagtaram ka na sabing ahensya, nagpaluwas na sindanin localized no sailing policy asin paragos pa sindang nakikipag-koordinar sa mga pamayukan kada lokal na gobyerno. Basado sa indang pinakahuring datos, minabot naman sa 275 trucks asin 550 individual ang stranded sa Barangay Putsao asin 423 na trucks, duwang light vehicle asin na 346 na individual sa Matnog Port sa Sorsogon. Nagpasalamat sina sa gobyerno, probinsyal kan Sorsogon asin Department of Social Welfare and Development Bicol na nagdistribuir manin pagkaon sa mga biyahero. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Naigpit ni Marhayan na abiso ni Bicol PNP Regional Director, Police Brigadier General Junel Istomo sa gabos ng mga police unit sa rehiyon ay pagbawalan anuman ng mga pagtiripon-tipon lalo na ngunya na panahon ng Pasko bilang pagsunod man sa tugon sa inda ni PNP Chief General Junardo Carlos bilang pagsunod man sa gobyerno manungod sa minimum health protocols kontra sa ulakit kang COVID-19. Sa iyong sinabi, nalikayan ng God na dahi magsuway sa siring na orben para dahi magkaiwan ng problema
Sa ibong lalado, mantinido man nindang naka-alerto ngunyan para mamantinir ang pasi orden sa selebrasyon kang Pasko, siring man para sa kaligtasan kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Puon ngunyan aldaw, Disyembre 15, 2021, ang gabos na nakaschedule na bakunahan sa Legazpi City ang paramientras na suspendido. Iningunyan, ang ipinalwas na abiso ni Alcalde Noel Rosal kung sa basado sa pinaka-latest na weather advisory kan DOST Pag-asa, posible maka-eksperyensya ang syudad din makusog na oran dahil sa bagyong Odette. Bilang pag-antisipar, asin pagsiguro na ang mga Legazpenyo ang salbado man, ipinag-orden kang alkalde na kanselaro ng pagbabakuna kan second dose sa gabos na vaccination site sa syudad. Enot naman na pinag-anunsyo ni City Health Office Head Dr. Fulbert Alec Gallego na suspendido man ang ikaduhang kabtangkan bayanihan bakunahan ngunyan aldaw asin isinibog iniya sa Disyembre 20 hasta 2000 o hasta 22, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Bilang preparasyon sa pagkamundag ni Niño Jesus, formal na mapon dyan na banggi ang simbang gabi sa mga simbang katolika kung saan inimadurar sagod sa Disyembre 23, matang ang tradisyonal na misa di Gallo, mapon man sa agang alas 4 nin amay na aga sagod sa Disyembre 24. Sa ibong lalado, may higpit ni Maray na ipapasunod ang minimum health protocols, siring sa paggamit in face mask, lalo na ang social distancing sa venue capacity, tanganing maportiran ang gabos kontra sa ulakit kan COVID-19. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. This Christmas, Preparado na ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kan ginubatan albay sa pag-evakuar kan sa indang mga residentes in kaso mamatayan ang raot kan panahon sa rehiyon na dahil sa bagyong Odette. Sinugo naman ni Alcalde Gemma Ainong Hoko, CMDRRMO Head Joy Maravilla na iprioridad na i-evacuate ang mga taga-barangay Maninila asin Barangay Tandarora dahil sa haran ni sindang marhay sa pamitisan kan mayon asin napapalibutan ni na Gali. Kasabay kay niya nagpagirumdum ang alkalde sa mga ginabatenyos na ikonsiderar ang lokasyon asin kamugtakan kan panahon asin tulos na magpasiring sa mga designadong evacuation centers tanganing maibitaran ang anuman na emerhensya sa panahon nin kalamidad. ang baretang ini hatod sa Indukan. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy! Yan po ang kabilugan ka mga bareta nyato sa lado lokal, ang bareta nyato sa ibang nasyon o sa nasyon, ibang nasyon, sports, asin iba pa, makalis lang kayo Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hyperacidity na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo. Mixed and coffee, yung dati kong acid reflux, nawala sa pag-inom ng kape ito. Kasi gumanda na yung pakiramdam ko eh. Kumbaga, ito na lang ang mini-maintain ko sa Alternatibo. Since 2016 na gumamit na nito, ako si Marilyn Palikpit na mag-55 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed and Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed and Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Maugmang minapaabot nin maugmang Pasko asin mabiyayang bagong taon si Doc Len Onghoko Abirin. Dakul na mga challenges o hagyat sa buhay ang sa tuyang hinahampang siringkan pandemya o COVID-19. Alagad sigun sa iya, maglaom kita sa tabang nin mahal na Diyos an maabot na bagong taon magiging matrangkilo. Ano man nakadipisilan, gabos yan malalampasan kung anas magtitiwala sa kagurangnan. Maghinguwa, magtarabangan, sa ngaranin kooperasyon asin pagkaminurootan, laom ni Doc Len Onghoko Abirin ang kaginhawahan makakamtan. Gilayon, si Doc Len Onghoko Abirin mina-extendir sa mga namomutan niyang ginubatenyos nin Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Feliz Navidad, prospero año. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa
pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa pagpapadako sa tuyang mga bareta alas 12, dumakita sa bareta sa lado nasyonal. Dahil magbabago ang target na numero kang gobyerno na mabakunahan sa ikaduwang kabtang kan bayanihan bakunahan maski pa nagkapirang lugar ang pig-Oktaba ang aktibidad bilang preparasyon sa bagyong Odette. Bagirumduman ay nanunsyo kan gobyerno na sa Disyembre 20 sa 22 na sana gigibon ang vaccination day sa Visayas, Mindanao, Region 4B as in Region 5. Sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na siring sa kainot-inoting pag-anunsyo kan Department of Health, mantinido ang target ng gobyerno na makapagtudok ng 7 milyon na second dose sa National Vaccination Days. Sigun sa Secretary, naglalawam sinda na sa giraray na ipapailing ang espiritu kang bayanihan ngunya na Disyembre 15 sa 17. Naglalaw man ang gobyerno na mabaha giraray ang suporta gikan sa pribadong sektor, government organization asin halis sa publiko takaning makaabot kang gobyerno ang target kening maipaitaas sa 54 milyon na individual na fully vaccinated na sa katapusan kan 2021. Itinalaan kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID kasuhapon. Sigun kay acting presidential spokesperson as in Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na agenda sa pagtiripon ang magiging masunod na alert level ka nasyon. Base sa pinakahuring IATF resolution na sagkod ngunyan Disyembre 15 epektibo ang alert level 2 sa bilog na nasyon apwera na sana sa apayaw na sakop kan alert level 3. Agenda man kung papalawigon ang pagdinira sa red list kan nagapirang mga nasyon sa mundo na igwang kumpirmadong local transmission kan Omicron variant. Nagkapira sa mga nasyon na ini ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, asin Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, France, Italy, as in Portugal. Yan ang Santo Piglinaw kan Department of Health o DOH na daing problema sa ang Pilipinas sa supply ng herenggilya para sa nagpapadagos na COVID-19 vaccination program kay ni. Pahayag ini ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, katakod kan sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. na nagpalyar ang gobyerno sa posibilidad na makasecure kan kasunduan para sa 50 milyones na mga herenggilya. Sinabi ni Berhere na igwang alternatibong herenggilya na pigagamit sa nasyon para sa Pfizer vaccines
lalo na may global shortage sa supply kan 0.3 milliliter na iringgilya para partikular na sa nasabing bakuna. Sinabi niya na kapag taonan in fondo ang gobyerno para sa maniba-ibang reyon sa nasyon para makabakal kay ni. Pero di na resibi naman kan gobyerno ang nasa 3.6 milyon na kantidad nin 0.3 ml na iringgilya hali sa UNICEF asin na ipalakop naman ini sa bilog ng nasyon. Mandang sa primerong parte kan 2022, igwapang 40 milyon na iringgilya ang piglalaoban na maabot sa Pilipinas. Personal na obserbahan ka nagkapirang opisyal ka National Task Force o NTF against COVID-19 on pagpuon kan second round ka National Vaccination Days puon ngunin na aldaw Disyembre 15 hasta 17, 2021. Sinabi ni Presidential Advisor on COVID-19 Response Secretary Vince Dizon na maduman sindangon yan sa Region 3, partikular sa Nueva Ecija asin Zambales, Siringman sa Region 4 sa Quezon Province. Ang mga lugar na nasambit, hababaan vaccine na turnout kan primerong zigwada ka na National Vaccination Days asin wala pa sa 50% ang mga fully vaccinated. Pangenot nindang agenda an ganyaron ang mga kababayan na magpabakuna na dahil suspisyente na ang supply ng bakuna sa nasyon asin ipasabot na importante ang bakuna dahil inan magtataon ng proteksyon na sa tuya kontra COVID-19. Mantang ang Region 1, CAR, Regions 2, 4, 4A asin National Capital Region sana ang padagos ang mahiwasan na pagbakuna sana o pagbakuna ngunya na dahil sa Regions 4B asin 5 asin mga reyon sa Visayas asin Mindanao para mientras na ipinag-oktaba bilang preparasyon sa paglaog kan bagyong Odette sa nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nasa 59 anagadan sa nangyaring pagsabog nin fuel tanker sa Northern Haiti. Base sa investigasyon na imbuelto sa aksidente ang tanker sa siyudad kan Cap Haitien bago inidagos na suminabog. Binalo ka mga biktima na kwaon ang mga naula na petrolyo, alagad bigla na sana ining suminabog. Idinlagan man sa tulo sa ospital ang mga nairidong biktima. Pagdeklarar man ni Prime Minister Ariel Henry ang 3 days of mourning matapos ang insidente. Ibang detalyes kan Bareta sa lado nin sports, formal nang binuhian kan Serbian club na Radničija Kragujevac si Pinaya import Jack Animam dahilan sa injury kay niya. Sindang sinabi na dahilan na tairido si Amimam kay puanindang salidahan ini asin maghanap din bagong import. Si Amimam piglalauman na mabuelta sa Estados Unidos samantang pinasalamatan man ang Pinay sa halipot alagad solido kay ning kampanya sa First Women's Basketball League kan Serbia. Sindang sinabi na si Amimam saro sa importante nga players ninda sa senior team. Sa tuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, sawdust o kusot naman ngunyan ang ginamit ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban para ipailing sa publiko na kayang-kayang halion ang plastic. Sa nang sinabi na ang wood waste gikan sa mga gaba na o dahil na mairahay ng muebles o furniture, pwedeng gilingon sagod sa maging kusot asin i-upcycled para sa 3D printed masterpieces sa anuman na gusto mong tamanyo asin disenyo. Idinagdag pa ang mga eksperto na posibleng bako ini ang konkretong solusyon kontra sa deforestation, pero dakulao na lakdang na ini para sa mas sustainableng futuro. Pinag-urulayan sa social media ang sarong lalaki sa Tongren City, China matapos magbayad siya nin sarong toneladang sensilyo para sa binakal niyang brand new luxury car. Guminibo na eksena sa sarong car dealership ang sarong dai pinangaranan na lalaki matapos niyang darahon ang sarong truck na panunin sensilyo na nagkakantidad ni na 480,000 yuan para ipambayad sa binakal na BMW. Dahil habo man sa yumahan kan car dealership ang bayad kan sa indang customer, nagpapod sinda ni na 11 na bank employees para tabangan sindang bilangon ang mga sensilyo. Naging viral sa Chinese social media websites ang video kan pagbilang kan 150,000 na pedaso nin sensilyo. Inabot nin 10 oras ang pagbilang sa sobra 1,000 kilos o sarong toneladang sensilyo. Napag-araman na sarong retired bus driver ang lalaki asin literal na sensilyo ang sa iyang pagsasunod
sweldo. Dahil pangaturugan niya talaga na mag-aigwanin na BMW, nagsaray siya nin sensilyo sa kada sweldong nariresibi. Kan makatipo nin suspesyanteng kantidad para sa sayang dream car, nagdiretsyo na siya sa car dealership. Disyembre 15 kan taon 1825 o 1875, kan mamundag duman sa Trozo Tondo, Manila, ang binansagan na brains of the revolution na si Emilio Jacinto. Si Jacinto ang saro sa pinakang hoben na miyembro kan Revolutionary Society sa edad na 18 anyos, nagpundo sa pag-eskwela sa University of Santo Tomas para magsabay sa Katipunan. Si Emilio Jacinto man na nagsurat kang kartilya ng Katipunan, ang primer ka mga revolusyonaryo asin saro sa mga founder, asin editor ka newspaper na Kalayaan na nagboboses ka mga aspirasyon ka mga tawo. Nagsilbi man siyang secretary asin fiscal ni Andres Bonifacio, asin supervisor kan paggibo nin gunpowder na tigagamit kang Katipunero sa gyera. Matapos magadan si Bonifacio, nagpadago sa Jacinto sa pagkikipaglaban sa mga Kastila, pero nagsagiw maini na magsabay sa puwersa ni General Emilio Aguinaldo. Nalugada ng seryosa sa si Jacinto durante sa labanan sa Mahayhay, Laguna, asin tinamaan nin malaria na naging kausa para siya magadan kan Abril 16, 1899 o 1899 sa edad na 23 anyos. Nagulang yun na po ang kabilugan sa tuwing alas 12 mga bareta. Ini po na kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka nagsulat ka mga bareta sa Newsbase, News Director Edwin Peralta, sharing man si Angel Mustasa. Sa pangarang ka kaibanan sa technical side, Ronald Baldo, sharing man si Bunjing Tanay. Sa DCGB Social Media Department, kasabay niya ito sina Arben Laad at saka si Richard Astor. Kami man po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Marvila Daingiba, salit sana, pero tiyak. Ako man po si Francia May Boras. 11 days or 10 days to go before Christmas. Mamayang gabi, umpisa ng simbang gabi. Please keep safe. Magbitbit ng essentials during kang face mask. Asin mga alcohol-based na sanitizer. Magdistansya sa iba. Pwede po ka boss. Thank you and God bless the Philippines. Merry Christmas. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Pantabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.